Aye, is bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn an fheadhainn a dhèanadh òran. Agus bha fear ann goirid dhan àite far a bheil Maxie a' fuireach ann. 'S e Niall Mòr. Niall Mòr. Niall Mòr. Yeah. Agus dhèanadh esan òran cuideachd. Uill, rinn e an òran co-dhiù, agus 's math cuideachd an do rinn e barrachd air sin. Nach do rinn e òran mu dheidhinn nuair a chaidh mac ri Lucy. Yeah, bha, sa chogadh. Aye. Rinn. Uill, eadar e fhèin is bean Eòghainn Ghilbheis. Bha iad dìreach a' dèanamh. Bha iad car ri chèile, a' cur an òrain ri chèile. Yeah. Bha. Yeah. Ach bha Niall Mòr, bha e glè mhath a thaobh a' Ghàidhlig. Bha. Ò, bha. Bha. Yeah. Niall Mòr, 's e duine mòr àrd a bh' ann. Duine mòr làidir. 'S e, ò, bha làidir. Tha cuimhne agam, bhithinn ga fhaicinn a' tighinn a-staigh dhan stòr aig John R. Campbell. Bha e a' tighinn dhan stòr, bha mi seo. Bha e cho mòr 's cho, a' tighinn às Highland Hills. Bha angast againn dha. Uill, bha e gu math duilich nuair a chaidh Donald. Ach cho luath 's a fhuair e pension. Stad e ag obair. Dh'fhàg e Highland Hill. Dh'fhàg e Highland Hill. Ach tha mi a' cluinntinn, uill, bha e uabhasach sean bhon a dh'eug e. Ach tha teans gun deach e car ro-chèile, 's nach robh e airson tilleadh, bha e airson tilleadh gu Highland Hill. Bha Maxie ag innse dhomh gun robh e airson tilleadh. Bha e shìos Barrahedney, nach robh? Uill, cha robh, bha, thàinig Chris, Eilean an Nochaidh, còmhla ri bhràthair. Sin far an d'fhàg e Highland Hill. Sure. Yeah. Bha àite sin, bha e gu math cas, cha robh. Uill, bha e cho fada on rathad. Bha, agus, ò, bha. Ri taobh àite Maxie, tha fios agad. Cuideigin o Ontario a' cèilidh còmhla ri Maxie an latha seo, agus bha Niall Mòr ann, agus bha iad a' coiseachd sìos, agus bha taigh Nèill air a' chnoc, agus thuirt an duine a bha ann an Toronto, oh, well, ciamar a-nis a thuirt e, "Wouldn't I like to have a house like that, or a place like that?" Agus thuirt Niall ris, "You got a dollar?" Uill, bha e ga chreic gu math saor a dh'fhàgail. Ò, bha. Bha, bha, uill, fhuair e teans, fhuair e hard times a bha shuas air a' chnoc. Anns a' gheamhradh. Agus, ò, yeah, bha, chaidh e a dh'fhostachadh barrachd air aon turas cuideachd. Ò, bha. Ach bha, bha e cho làidir gun a, bha. Uill. Bha deagh bheatha aige airson am bruthach mòr a bha sin. Bha teans gun robh each glè mhath aige, agus thuirt e gun robh iad a' faighinn searrach uaithe. Agus co-dhiù, bidh gu dè chanadh Niall Mòr anns a' Ghàidhlig, bha beathach, bha e tuigse, bha e tuigse na Gàidhlig sa chuile sgoil. Agus co-dhiù, thàinig an searrach, dh'fhaighnich iad Niall Mòr an robh iad a' ionnsachadh na Gàidhlig. Ò, thuirt, thionndaidh e, thuirt e, "Oh, well, I'll leave that to the mother." Sin e.